Yes, bakunzi wa Kitchen Home, bakunzi ibiganiro byacu. Umunsi rero Kitchen Home tuzakugira kuri irayidi, tuzakugira ikiganiro cyacu aho tuzagufetera irayidi. No musi nabaye Asomani. Nkuko mubibona aha turiko turagenda rero. Ndabafinze iyo tugiye. Ubu twatumiwe ku irayidi, tugiye kugira Kitchen Home. Ubu ni vyoroshe. Aha turagiye, turi mu nzira, urugendo turarurembeje mwabibonye. Ndabagiye ni shosho, nta kugotwa ubu. Shosho. Gakwaza tubaze dufate taxi kwanza. Aho ko twegiriye amataxi. Nta brage nga. Bino bigiye gukomera. Kesa abakozi wa Kitchen Home, abakozi ba ibiganiro byacu. No munsi rero tugiye kugira Kitchen Home y'irayidi. No munsi gishosho, no munsi nza kwitwa Al-Shabin, Seleman Al-Shabin. Niko nitwa uburi, nitwa Seleman Al-Shabin. Mr. Kitchen Home. Yes, abakozi wa Kitchen Home, atiko turagenda. Ibintu ni fresh. Yes, kwanza wa Kitchen Home nkuko nabwiye, atiko turagenda. Turi kuri 12 mu Nyakabiga ya kabiri. Tugiye muri Kitchen Home ya irayidi. Nakubwiye nitwa Seleman Al-Shabin. Ubu rero ibintu ni shosho. Ubu ebana kujya agaceri kipiraho kirayidi. Ubu tugiye kuri Kitchen Home y'irayidi. Nababwiye no munsi nitwa Seleman Al-Shabin. No munsi nitwa Seleman Al-Shabin. Yes, abakunzi wa Kitchen Home, abakunzi wa Mayago TV. Ubu rero turashitse hahabora. Turashitse hahantu ubu rero kugira ikiganiro cyose cyane kirayidi. Nababwiye nitwa Seleman Al-Shabin. Vivye mugibagire. Turi ku irayidi. Nitwa Seleman Al-Shabin. Arendi kumwe n'umupampe wanje nganemera cyane. Wewe na ku irayidi uca witwa gute? Yes, wakoze Kitchen Home. Uyu ivyirayidi ntabyazi. Hageze ku irayidi n'izina rirahinduka. Wakoze Kitchen Home. Je nababwiye nitwa Seleman Al-Shabin. Subiramo. Yurarize Seleman Al-Shabin. Wakoze Kitchen Home. Andi kumwe n'abafana banje ngaha. Umufana wanje ngaha kibonene wanje nemera. Wambonye Al-Shabin. Wakoze Kitchen Home. Ikiganiro ni shosho. No munsi tugiye muri Kitchen Home. Tegure ipirawo yakaga. Ipira shosho. Ndagiye nkubira atangiye kumota itaratekwa, ibitarava no kwibotike. Biratangiye no kumotera mukama wanje. Ibintu birakomeye. Abakunzi wa Kitchen Home, reka tugende. Wambonye Seleman Al-Shabin. Aha rero tuko tugira rero amavuka rero. Amavuka niyo tuko turakatakata. Nabageni nibiza koroha. Murabona iruhande yaho ari bya kokombre, ibintu by'amakaroti. Aho turi muri preparation y'salade. Mwe mwitonde gusa. Ndabereka uno munsi ni ku irayidi. No munsi je sinitwa Vivier. Nabageni nitwa Seleman Al-Shabin. Nabatijwe kandi je ugiye kwiraba je nsaze nagiye gusanga muri kahise kagera batijwe mu Barabu. Iro birakomeye. Tugeze ku irayidi amazina arahinduka. Banyita Seleman Al-Shabin. Kera batijwe ku Barabu. Reka rero tubereka turi muri preparation y'amavuka. Voilà. Ibintu ntibigiye koroha. Kitchen Home
Kitchen Home. Bakunzi ba Mayagwa TV, mwe mubandanye gusa mugira sabone, like, comment na share. Uyo no muceri rero yo eso no musi mukirinda apara bwa busafuriya bw'iroro ubu no musi nikirinda asha irinda gishushe ayo ni amakaroti urabona ko tura yoza kwanza senza tuyakora kubishishwa ama tuyakata nayo nyene cyose no gukata karoti, ibitunguru, indimu cyose turavyoza. Wala we bakunzi ba Kitchen Home, bakunzi ba Mayagwa TV, banda yamugira sabone, like na commentaire. Icyo mushaka guterera aho hasi murabona nimero za telefone cyangwa muterere kuri comment. Cyo ibitunguru rero vyera tango rero kubi kata akoza Kitchen yo ibintu birakomeye nga ibara nayo no musi ni kwirayidi no musi nitwabigiriye muhira, nitwabigiriye mu biro vya Kitchen Home, no musi twabigiriye twafashe taxi turi deplace turagenda. Bakunzi ba Kitchen Home, ibintu ni shosho. Wala ari bitunguru tuko turakata turabikata mu mwanya muraza kubona ibindi tuko turabikata ngivyo rero. Ayo ni ya makaroti cyo bitunguru mabo ngene twabigize ibijya twabikase duto rero turiko tugira amakaroti. Amakaroti tukata ubuntu buto ibintu bigiye gushuha aho turi muri Kitchen Home ishosho. Mwabonye amakaroti nta brage. Acha tubivanga n'ivyo bitunguru, tuje kubivanga n'ivyo bitunguru cyo fe naye werindira ngaho mu mwanya turaza kubereka. Wala kwa kundi nyene na handi nyene sabone, like, comment, share. Nuko rero tuko tugira concombre kimwe turatanguye ibitunguru, tugenda ku makaroti, una tugeze kuri concombre. Mu mwanya hacakuri iki wala mu mwanya tuje concombre hacahaza ikindi kintu. Cyo kindi kintu murakibona ukundi kuntu. Hash mukama wanje shosho no musi mugiye kunkira no musi ndabagiye ntihagira umuntu amamagara Vivie uno musi mumamagara Selemani Al-Shabini no musi ndi kuyirayidi. Nuko mutambona nga nambayira gakofero nga ni kanzu ni fe naye nta brag. Umusi ujana n'inyambara wa okay. Concombre nga turazirembeje tugira buto tuzirapa duto. Voilà. Je te tiens. Voilà. Rero futu turiko turabi canga rero nga bayo bitunguru kwavyo, karoti kwavyo, concombre kwazo mwabibonye. Ibintu ni shosho nta brage. Voilà. Rero tugira dukate rero indimu tuzipasoremo kubiri, tuwejeje kuzipasoramo kubiri mucyo mubona icyo tuzikoresha. Nabyo mvuga ubu ubitaraba ndabivuga vyamaze kuba cyangwa biriko biraba. Ibarari iri
turi muri kitchen home. Bakunzi wa shosho, bakunzi wa kitchen home, bakunzi wa Mayagwa TV, kwa kundi nyene like, comment, share, sabone, kandi abakunzi ba Mayagwa TV ari akantu ngoma kubabwira, bandanya mudufata ku mugongo ko nyene, ibintu ni shosho, ibintu n'amavuta, ibintu byifashe neza. Nuko rero nuko jambo ritungana mu kirundi cyiza. Mabonye twaje kwikatakata indimu tuzishize hejuru. Voilà, abona ngaho twamaze kubivanga. Ayo two dushiramo ya ndimu, tuko turabicanga cangi urabona. Tuko tusukamo amazi y'indimu, mabibonye. Iyo ni shosho salade, twahereye ku salade kwanza, ibira va mu nzira kwanza. Ubu rero ni shosho, ubu rero tugiye ku mafiriti. Salade ya twahegeye se naye kera no gushira muri frigo, twamaze gutwara muri frigo. Rero turi ku mafiriti turakatakata nyene, nazo nyene tugabikatakata. Voilà, turi ku amafiriti rero tuyakorereko. Aya n'amafiriti. Voilà, ya mafiriti yiri ngaho turahejeje kuyakatakata. Voilà, amanya cyo tuyashira amavuta. Voilà, izo rero firiti ziri mu mavuta rero shosho. Zo ni firiti twagushira hejuru y'agaceri kugira gase neza, kugira biryohe, uburyohe. Kunze wa kitchen home.
aha indira muza kubibona nta makuru mufise wi shosho izo ni firiti ziri ku muriro bakunze ba kitchen home ibintu ni shosho zisa n'izigomba zishe wabibona zisa n'izigomba zishe ifiriti turazikuyemo rero mu mavuta aha rero dushizemo ibitunguru tugira rero dushiremo inyama ya dukora isosi y'inyama semo ibitunguru poivre ayibonye poivre rero ku bantu rero batazi poivre na poivre iyi si poivre ni poivre twashizemo tuze gushiramo n'ibirungo bitandukanye kugira inyama zacu zigira akanovera voilà aturindeye ibitunguru bishe ibitunguru bishe ibitunguru vya rouge bifise akamaro magara y'umuntu ahantu mutari mubizi ibitunguru vya rouge ni vya mbere ahantu muvyirengagiza ngo kubera ari vya rouge hari abantu usanga bakunda ibitunguru vyera gusa naho wapi aha rero mu mwanya mwabonye tushizemo iki tomate ibintu biko birafata umurongo yaje turindira itomati zishe ibintu ni shushu wala mwabonye aha rero za tomati nga zahiye mwanya cyo dushiramo za nyama cyo dushiramo inyama cyo dushiramo ibindi bikurikira maza kubibona aha twashizemo n'ibindi birungo ibintu ni shushu no munsi turi pirayidi ambwa rero no munsi abantu menyereye ibinyama binini no munsi sije nasumye murabizi je yo nsumye ko kanyama gatoya ngura rero nashikiye mu gikoni gusa nashikiye mu gikoni gusa no munsi sije nasumye shosho wabonye za nyama zimi gehenomu ziko zirasha areni wa muceri naho ko tugira ibintu bibiri umwanya umwe wa muceri wabonye ndatangiye guhonja yangeso yanje ntirakira yangeso yanje yo guhonja ni kwa kundi nyene na hahandi nyene ushobora guteka utari kurahonja wanza kuvyumviriza kwanza ko vyafasha umurongo mugacuhereza abanyagihugu bakihereza wala mbega umuceri mana yanje no musi nikirinda mukama wanje hesha andi ko ndahonje no musi ni kwirayidi yo n'inyama zafashe umurongo are turatanguye rero kwarura rero twarura n'umuceri ifiriti salade ibiharage niki kandi izo nyene ro umuceri turabanje kwanza turashize ku muceri kwanza ku isahani ariko mbaza kuyarurira kwanza banza kwanza kuyarurira jewe habanza kwanza nkarya amabandi baca bakurikira mu nyuma wala ro aho rero twashize ku muceri ifiriti isalade atwo dushaka ku salade salade igizwe n'amakaroti hamwe ni amakaroti ni n'ibitunguru na concombre na salade
tudushyira ko ibiharage n'inyama no bice biba shosho ibiharage n'inyama bakunzi wa kitchen home barabibona atuko turaharura rero finale ini bayita demi finale umva demi finale twarura finale rero mwaya muca muyibona murabizi ko atari mise en scène kugira ndabereke neza ko biro ari biri serie gose rero cha dufatiki cha twicara kwanza tukavyopika tukabifungura tukabishishura mabonye finale ngiyo